YouTube lam aṭanga min rawn zawt ṭhintu, thang siam dan te min rawn zawt ṭhintu te tan vawiinah hianin thang siam dan leh a pawimawh chin te ka rawn pho chhuak ang a. Eng ang te ngai, eng ang nge ngai, a ngai te kha maw. Hemi thang, sanghal thang, sanghal thang pawh ni hran lo ve. Thang a nih tawp hi, keli nei thang. Kamna tana thil pawimawh te chu hei hi a hmasa berah a pawimawh ta a, hei thir pipe a ni ta a, pante a ni ta a, chhah deuh pawh a tih theih a, a chhah pauh leh a ṭha a ni mai a. Hei a pan lutuk a, hei chuan an ti chhe hma zawk a sanghal hian maw, chuvangin chhah deuh, chhah deuh insiam thei nih chuan a ṭha hlei hlei a ni mai. Chuvang hei hi a chhah pauh leh a ṭha. Chuanin a siam dan chu hei hi eng atana hei hi dah nge kan nih kan tih chuanin hei hi a hawn theih ta a, screw ang khan a ni ta a, control-na tur a ni a, hei spring a ni a, amaherawhchu he spring hi chu in duh leh in dah anga, in duh loh leh in dah lo anga, kawng ro a su lem lo. Hetah hianin welding-in hetiang hian in char anga, tah hian maw in welding anga, heta ṭanga hla lo te nih chu hei a insi reng. Hetah hian control-na turin ti hianin vaithang ni ta se, hei hi a thangsite ang deuh kha a ni a, thangsite chu ni chiah lo mai thei a, control-na tur a ni ta, hei hi spring control-na tur a ni ta a. Chuan hei kha thir kha ti kha a ni ta a. Helaiah hian thir, hei thir phek te a lai in virh kuang a. Hetah hianin hemi mil hian maw, hemi mil hianin thir kha a lai in virh kuang a, hemi kua awmzia chu hetah hianin thanghrui a lut tur a ni. Thanghrui luhna tur kha. Chuan hemi thirah khan hei, hemi thirah khanin he lamah hianin in dah anga, in welding ang, hei welding-na maw. Ti hianin hei hi welding-na a lo ni ta a. Kha kha a hmasa ber. Chuanin a dawtah chuan hei aia te deuh. Hei hi inchi 1 lo ni ta se, hei chu inchi chanve a lo ni tawh a. Hei hemi spring dahna tur hei thir pipe hi in duh leh pathum in hmang anga. Pathum hi chu khauh lutuk a, kei hi chuanin pahnih ka hmang ṭhin a. Maw pahnih. Hei a inang a ni mai, awmzia a nih phung chu a inang. Hei nen hian a inang a. Hei nen hian awmzia chu. Hetah pawhin hei thir a lai ti hianin thanghrui luhna tur virh kuak a. Hetah hian maw a kua kha hei, hei hi chu inchi 1 lo ni ta se, hei kha chu inchi chanve ang a ni e ka tih kha a ni ta a. Chuanin helaiah hi chuanin zau deuhin a ni ve thung a. Saw, heti hian, ti khian aw. A lo ni ta a, chuanin hetah hianin hemi awmzia chu, tah hian welding ve tho, hmun khat, hmun hnih, hmun thum, hmun thum, tu leh hmun li pawh, hmun nga pawh a vaiin welding ula pawi lo tihna. Hemi awmzia chu hetah hian a rawn lut dawn a, hei kha. Hetah hian hei thawl han mai a ni, thawl han mai a ni. Ha. Heta ṭanga lut tlang thei lo turin hetah hian a in block dawn. Hei hianin block-na tur a ni ta, hei, hemi. Hei hian maw, ti hian lo in block ang. A ni ta a. A hnuhnung berah chuan hei hi a ni leh ta a, hei hi inchi 2, inchi 2 leh chanve vel a ni a, hei hi. Ti hian in ti ang, hei thanghrui luhna tur. Nichina mi block ang tho khan hei, hetiang tho khan hetah pawh hian. Chu che hei hi awmzia chu nichina kan dah chhan kha hei. Hei, hemi chhungah hian spring awm ta, a lo awm ta a, awmzia chu maw. Khami lo control-na tur kan han pawt ta a, hetah hian kan dah lut vek ta a, chu chu hei hian lo control dawn a ni khan. Dah chhin ang e aw, hei. Hei kha lo ni ta a. Hei hi Khap 1 a ni ta a. Inches zawngin inchi 7 a ni a hei hi. Inchi 7. Hei pawh hi inchi 7 a ni ta a, te zawk pawh kha. Hei kha, heta ṭanga lut tur kha ni ta a, ti khan a lut a. Maw. Chuanin hemi spring hi feet 2. Ka thei em aw, feet 2 a ni ta a. He spring hi a len leh a tet chu. Hei hi 2 mm a ni ta a. 3 chu la ni lo deuh ang, 2.5 mm vel a ni ta he thir hi. Spring hi. Hei chu tam ang India pawh, khawi hmuna pawh tam ang. A duh anga sei khan in order anga spring hi order na awm ve a, ka ngai a. In lo order anga spring hi maw. Hei kha chu duh tawk a, pipe kua in neih kha chuan in siam theih kha ni ta mai a, a chhah pauh leh a nghet a ni mai a. Kei hi chuan pan te te thir a awm lo vang hian ka hmang ṭhin a. Chuanin hei kha, hei pawh kha feet 2 tho a ni ta a, feet ang zawng chuanin. Amaherawhchu hei nen chuan an inlen hlei. Hei hi chu 1.5 mm vel a ni ta a. Hei hi 3 mm lo ni ta se, hei hi 2 mm vel a ni tihna a ni chu. A nih chuanin hemi chhungah khanin nichina mi kha. Hei. A rawn lut a ti khan a ni ta. Chuan hemi spring hi hetah hian a rawn lut leh a ti khan. A lo ni ta a. A tawpah chuan hei kha ti khan a lo ni ta a. Awle, khatiang khan lo ni ta a, awmzia chu maw. Hei kha chu inchi 2 leh chanve ang vel a ni ta. Hemi block awm chhan kha, a awmna chhan kha an lo ni ta. Tunah chuan thanghrui hi kan dah anga lo en ula. Thanghrui hi Awle. Hei hi thanghrui kha lo ni ta a. Thanghrui tur hei hi 4 mm, 4 mm special maw, special 4 mm ka hmang ṭhin a. A lian lutuk lo a, a ṭha tiang. Nichina spring-ah khan ka rawn lut anga, awmzia chu khan a tih dan aw. Hei hi. Khan kan rawn lut vek ta a. Hemi control kha. Chuanin hetah hianin, hemi hnungah hian a control-na tur kha. Hetiang awmzia chu hetiang hi ni mai. Hei. Tiang hian thir kua control-na tur maw thang. Hei hnung lama tawl thei lo turin spring nena kan han pawt a, helai kan han pawh kha rawn tawlh thei lo turin hnung lamah khan bek thei lo tur khan hei hi control-na a lo ni ta. Ti hian kan control a, plier nen maw? Plier nen in her anga ti khanin duh tawkin han her nghet anga chuanin hnung lamah khanin a rawn kal thei tawh dawn lo ni chu. Ti khan a ni anga. Lai mi kha nichina inchi 2 leh chanve ka tih kha nia hei hi. Amaherawhchu hei hi maw awmzia chu in duh leh hei hi in dah anga. Hei mi hi. Hei pawh hi. Dah lo pawh leh pawi lo nia hei hi. Awmzia nei lo. Hei hian, awmzia chu hei hi, dah lo pawh leh a pawi lo a, a chhan chu kan han kam a, a ṭhen hi chuan lo awk mai lo va, bikin a. Chung te ah chuan hei hi, eng nge kha lei a lo lut a, hetah hianin a per kha a ti muang ta a ni. Chuvangin kei hi chuan ka hmang em em lo, ti hian ka dah mai a. Ti hian dah hi chu pawi lo va, amaherawhchu ti hian ka keu lo a nih chu. A dik chuan hetia keu tur hi a nia, amaherawhchu kei chuan ka hmang lo va, ti hian ka dah. Ka dah mai. A ṭulna ka hre lo va. Tikhan lo ni ta a. A chipchiar hle mai ti rawh u kha. A siam dan pawh kha. Tikhan a ni mai. Hetah hian rawn lut tur khan a ni ta a. Hei ai chipchiar hi chuan a thei tawh lo. Chipchiar tak a ni. A pawimawh chu ka rawn sawi tawh ang khan, pawimawh deuh mai kha chu heng te hi an ni. Heng hi pawimawh ber. Hei hi pawimawh a, hei Hei hi inchi 7 a ni ta, hei hi inchi 7 tho a ni ta. Hei, in hriat thiam dan tur chuan hetah hian a kua maw? Control-na tur. Ta, he lamah hianin ti hian thir bial hetiang hian insiam ang a, hemi mil hianin lai hian a awng, thir hrui luhna tur awng kha in dah ang a ti khian maw? Welding hetah hian hei hmun thumah ka welding a. Hei pawh chu ti tho. Hei hi chu hmun hnih a aw, he lampang, hemi rawn block tu tur. Hei a mil chiah hi. Maw? Le, he laia thang hrui chhuahna tur kha. Hetah khan thir bial kha in tik, helai hian a kua insiam leh ang a. Thir hrui rawn chhuahna tur chuan hetah hian hei welding hmun thumah duh leh a vai pawn welding ula pawi lo maw tikhan ni ta. Chuanin khawnge pakhat kha lo ta awm e. Hei kha lo ni ta. Maw, hei kha hnuhnung ber. Amaherawhchu ka sawi tawh ang khan hemi pathum hi hman thei in duh leh inchi 7 hetiang kha in belh leh thei. Hei hi lian deuh insiam ang a ni mai lo. Kei chuan pahnih chauh ka hman avangin pathum hi chu khauh lutuk a, an ke hi sanghal te hi chu sakuh tiang pawh ni se. Pathum a nih chuan spring kha a tam tawh lutuk a, force a na tawh lutuk. Chuvangin ke bung duh a, ka hmang lem lo, pahnih hi tawk ka ti a, pahnih ka hmang ṭhin aw. Spring pahnih. Chuanin spring chanchin kha ka rawn sawi nawn leh ang a, ka sawi tawh nge kha, ka sawi tawh chuan ka hria. Hei hi feet 2 a ni ta a, spring hi maw. Order tur tam ang, India pawh, khawi ramah pawh, in order ang a, feet 2 vel khan in ti bung ang a, feet 2, feet 2. Hei feet 2 tlawn a ni ta. 2 mm lo ni ta se, hei 3 mm lo ni dawn ta. Hei, a lian lutuk lo ni hi. Feet 2 ve ve ni ta. Maw? Kha, feet 2 ve ve ni ta. Tikhanin khami kha, hei hi a lo ni ta. Kha rawn lut a. Heng lo pawh i thiam ka nei a. Mizoramah hin ka rawn kal ṭhin a tun hma chuanin. He, Zoramah hianin ka fang ve nual a, Tlawng te. Chuanin, enge kha, Tuichang te, Mat lui te, Tuipui te, leh, enge, Tuirial te. He, khatiang tui, lui lampang kha kei ka kal ṭhin a. Lui lampang hi nuam ka ti a. Ngharul tam tak ka rawn man ṭhin a. Tun hma thil a nia, min lo haw lo ulang. A chhan chu a rei tawh em em a. Tun hma 2000 hma lam thil kha ni ta a. 2000 hma lam thil a nih avang khanin khang lai kha chuan chutianga han khap lutuk kha awm lo va. Tam tak kha bomb nen, dynamo nen pawh ni seng lui kal an awm ṭhin a. Kei kha chu bomb leh dynamo lampang kha ka ti ve ngai lo va. Nghakuai chauh khan ni ta, nghakuai maw, nghakuai chauh khan ka rawn kal ṭhin a, khatah khanin. Enge kha, Tuichangah mai ni lo, a tam a ni, kalna hi Zoramah hianin. Chu chu awm ka rawn man ber ṭhin chu sumsi, in hre ngai em aw, sumsi te, satel te, leh lui lampanga kal hei, enge kha, sahriva maw, tam tak ka rawn man a, lui lampangah khan ka rawn kal a, khati khanin. Enge kha, sapui kan tih ang chi te pawh kha, a chang hi chuanin an thawm hriat te leh ka riahna bula an lo kal ṭhin te, chung te pawh chu awm ṭhin a. Mizoramah hian tun thleng hian, Tuichangah khi chuanin sapui a la awm ang, ka awm laiah khanin, kan buk bul hnai te mai, hlam hnih ang, hlam thum ang vel ah hianin zing kan han tho chu a hniak a lo awm teuh mai a, lianpui hi nia, khatiang tiat vel hi nia. Khatiang te chuanin sapuiin-a min tih chhaih te, zanah te khatiang te khan ka rawn tawk a, tun hma 2000 hma lam kha ni ta a, lo ni ta a. Ka sawi awmzia chu a bikin Zoramah khan satel leh hei sumsi a tam em em mai a, a bikin Tuichangah te, Tuipuiah te, Tlawngah te, Khanga khan ngharul le sumsi satel kan ti ang hi tam em em a, sumsi phei chu thlangra tia, thlangra tunlai hian an la hmang em chu ka hre lo a. Thlangra hi keini lamah hi chuan tun thleng hian an la hmang a. Thlangra tia tia lian pui pui, thlangra tia an nih hi chuanin kg 10 chuang an ni daih tawh a, 15 thuak an ni thei ang sumsi khatiang kha a ni a. Ka rawn sawi zau duh chu he ka channel min lo hluttute zingah lui lampang hrat ve em em in awm a, sumsi man thiam ka duh e, te emaw satel pawh ni se man ve, a man dan hi thiam ka duh a ni tih te in lo awm a nih chuanin ni e. Tunlai hi chuanin ka rawn kal kher ngai lo a hei. Live aṭangin maw, live aṭang hianin luiah in kal mai anga min rawn zawt anga awm duhna kha, lui in kalna kha, a awm duhna tur kha ka rawn kawh hmuh thei nghal che anga. A tam lutuk a, in hre lo mai mai kha nia. Mizoramah kha chuan e, sumsi kha tam lutuk, ni khatah khan in phur seng lovang in thiam chuan chutiang khan a awm a sumsi kha. Lui kawr tinah khan ka rawn kal lai pawh khan ka man teuh mai. A sang dawn ang a kan man kha te nen chuan maw. Aizawlah te kan phur a kan zu zuar a. Min lo haw lo ula ka tih tawh kha tun hma thil a nia rei tawh a. Chuvangin a tam em em mai a, Tuichangah phei chuan vawi khat phei chu kei ṭuma putar pahnih te mai la, pu te rual, pa te rual pahnih khanin min sawm tlat mai a, e khai keini pawh hei Tuichang lamah i thil tih hi kalpui che kan chak a, min riahpui thei ang em an tia. Kei ṭum putar pahnih maw, aw, thei teh reng mai in phurh peih te chuan ka tia. Kan zu riak a, khatah pawh khan sumsi kha a lian kha kan phurh thei tur ang zat chauh khan ka man a, a chhan chu tam lutuk ka man kha chuanin kan phur seng dawn lo va. Thlangra tiat ang vel hi pahnih ami ka man kha chuan a te ang kha chu a tam ang. Chawhmeh atan kan hman te, man teuh mai a ni. E, a tawk tawh ang e, kan phur thei lo ang e, an tih chin kha a ni ta a. Chung chin chu ka man a, tikhanin a lawm takin ka hawn tir a, kan hawng ho a, ti zawk ila. Tikhanin tunah hi chuan an la dam tawh in ka ring lo a, chhan chuan upa ve tawh a, khang lai pawh khan kum 70 vel an la ni ang ka ring. Tun thleng hi chu an la dam ka ring lo va, an ngaihawm khawp mai. Kei ṭum pasalṭha an nih ngei pawh ka ring a, lui lampanga riak ṭhin an ni a. An phur em em a, inkawm ngeih tak an ni bawk a, kha ka pu te pahnih kha an ngaihawm em em a, an la dam emaw chu ka hre lo va, chutiang chuan a nia. Chuanin khang lai bawr velah kha chuanin, ni e, khatiang khanin thil kha a lo ni ta a. Sumsi te, satel te, man thiam ka duh ve ni, man ve ka duh a ni, titu te khanin min rawn zawt thei a, a awm duhna te. Live aṭangin aw, hetia lehkha nen in hril chu a buaithlak, in duh chuanin hman hun tur kha kan in eng lo vang a, kan in hrilh hria ang a, luiah khan in kal thlang a. Khang lai velah khan sumsi a awm duh ang ka rawn tihna hunah khanin camera nen heti hianin maw kan zawng thei a ni. Ka rawn zawng ang a, camera aṭang khan in lo man mai dawn a ni. A man pawh a hlauhawm lo va, a thiam lo tan chuan hlauhawm a, in thiam tawh chuanin engmah sumsi man pawh kha hlauhawm lo. E khai, ka rawn ti ti duah mai, min lo hrethiam rawh u. E khai, hei ka sawi tur thang zawk kha ni e, ka sawi tur hi tun ṭuma kha thang siam dan chu ka teng khan lo ni ta a. Hei a khan ti ti duah mai chu le. Pawh ni se. Hei a siam dan kha chu har lo khawp mai, hei kha a hrui kha, hei kha 4 mm hrui kha lo ni ta a maw, string hei kha feet 2 kha a lo ni ta a. Hei pawh kha feet 2 maw, chuan helai mi kha a chhunga mi hi spring luhna kha inches 7, inches 7 ve ve ni ta a. A hma lam ber hi, hei hi inches 2 leh chanve vel a ni ang chu ni ta a. Chuan heti khan hetah hian control na tur, hnung lama rawn tawlh thla thei tawh lo tura control na tur a ni ta hei hian maw, heti khan a lo ni ta a. Tikhanin kha spring zawng zawng kha a chhungah khan ka hnawh lut vek tawh a. kha ni ta a. Chuan helai kha control-na kha a lo ni, ka sawi tawh kha nia hei. Hetianga control kha ni ta, hetah hian thang, thir thang kha. Kha chu part 2-ah khan sawi a ngai ang. A rei tawh lutuk a hei video minute 20 lai ni tawh a, a rei tawh a, a leng tawh dawnin a lang lo va. Chuvangin ka ti chin kha lo ni se, part 2-ah a thang a siam dan, thang chep siam dan kha ka rawn eng lo leh ang a, ka rawn sawi fiah leh ang a, hei kha a ni ta. Hemi siam dan kha maw ka rawn sawi fiah leh dawn nia. Eng pawh ni se, like leh eng nge kha subscribe te, notification bell te min lo hmeh sak ula, share ten min lo pui ve ula, a chhan chu ka rawn tih chhuah ve reng theihna turin, khawngaih takin subscribe te, like te, share, comment, eng nge kha comment vak kha chu a pawimawh lo va, notification bell te min lo hmeh sak ula, khan min lo pui ve hram hram dawn nia aw. Thlirtu zawng zawng te chunga ka lawm tak meuh meuh e.